Geçmiş olsun Cemşire. Sağ ol Kemal. Ben bir bakıp geleyim. Tenekedekiler söyledi burada olduğunu. Haberim olmadı, kusura bakma. Gülü de bu söylemedi. Yahut Zehra. Yok, söylemediler. Niye desinler ki? Düşman ettim onları kendime. Ben senin rızanı almaya geldim Cemşire. Rıza? Ne rızası? Sen bize çok yanlış yaptın Cemşire. Sadece Güllü'yü değil, beni de sırtımdan vurdun. Ama her insan hata yapar, öyle değil mi? Ben de çok hata yaptım. Güllü de yaptı. Ama ben senin çok pişman olduğunu biliyorum. Eminim. Belki bir gün Güllü affeder seni. Zehra'na da. İnşallah. Cemşire, ben Güllü ile evlenmek istiyorum. Dün gece Zehra Ana'dan istedim. Birazdan gidip iki ay için gün alacağım. Ama sen hakkını helal etmeden içim rahat etmeyecek. Üzerinizde hakkım kaldıysa eğer, helal olsun. Benim yüzümden bunca zaman ayrı düştünüz. Benim yüzümden başımıza neler geldi. Eğer ben böyle adam olmayaydım, çoktan evlenip çoluk çocuk sahibi olmuştunuz. Şimdi bana laf düşmez artık. Allah mesut etsin. Bir daha hiç ayrılmayın inşallah. Tek dileğim budur. Sağ olasın Cemşire. Sağ olasın. Sen sağ ol oğlum. Sen sağ ol. Güllü. Kemal. Merak ettim seni. Nerede kaldın? Nikah için tarih aldım. O vakit? 5 gün sonra evleniyoruz. Aa, o kadar çabuk. Çabuk mu? 5 gün bana 5 yıl gibi geliyor. Hala inanamıyorum, biliyor musun? Rüya gibi. Sanki gözlerimi açsam bitecek. Rüya değil. Gerçek. Dün gece rüyamda ne gördüm, biliyor musun? Ne gördün? Biz evlenmişiz. Ben böyle hamileyim, bir çocuğumuz oluyor. Çocuk mu? Kız mı, erkek mi? Kız. Adını da Meryem koyuyoruz. Anacığızın adı.
Ne düşünüyorsun? Düğünü düşünüyorum Kemal. Ne düşüneceğim? Evet. Çok işimiz var. Daha çiftliğin tadilatını bitireceğim. Düğünü köyde yapalım diyorum. Ne dersin? Çiftliğe taşındım ya Kemal. Orada yaşarız artık. Ötekine lüzum yok. Hem düğünü de büyük kulüpte yaparız diye düşündüm. Büyük kulüpte mi? Ben büyük kulüpte nasıl düğün yaparım Güllü? Ben halledeceğim, merak etme. Ne demek ben halledeceğim? Düğünü sana mı yaptıracağım yani? Olmaz öyle şey. Mümkün değil, unut gitsin. Güllü, orası Dinç Aslan Çiftliği. Ben oraya gelemem, orada yaşayamam. Bunu daha önce de söylemiştim sana. İyi ama neden? Orası bizim çiftliğimiz. Artık ayrı gayrı mı var aramızda Kemal? Hem Muzaffer Ali'nin orada ne kadar yaşamasını istediğimi biliyorsun. Ne olursun üzme beni. Güllü, insanlar ne düşünecek peki? Ha? Beni de Orhan denen şerefsizle bir tutmayacaklar. Paranın peşinde koştuğumu düşünmeyecekler. Ben bugünü kaç kere hayal ettim biliyor musun? Bir zamanlar kapı dışarı edildiğimiz o büyük kulüpte evlenmek istiyorum seninle. Herkese ibret olsun diye. Gururla başımız dik çıkalım istiyorum oradan. Bunun nesi yanlış? Bizim utanacak bir şeyimiz yok Kemal. Bundan böyle ayrı gayrımız da yok. Çiftlikte, tarlalarda ortak. Onun sorunları da ortak. Ne var bunda? Anlamıyorsun. Gerçekten anlamıyorsun. Ben Muzaffer Dinç Aslan değilim. Ben Kemal Şahin'im. Kemal'im ben, Kemal. Onun sahip olduğu şeylere benimmiş gibi davranamam. Yapamam böyle bir şey. Öyle mi? Demek Muzaffer'e ait her şeyi yok sayacağım. Öyle mi? Oğlumu da, Muzaffer Ali'yi de, her şeyi de, öyle mi? Güllü, ben öyle bir şey demek istemedim. Hayır Kemal, tam da öyle bir şey söyledin. Güllü, ben seninle evlenmek istiyorum. Ben de seninle evlenmek istiyorum Kemal. O vakit? Denizi geçtik, derede mi boğulalım Allah aşkına? Ben Ali'nin babası olmak istiyorum. İnsanların ne düşündüğü umurumda değil. Gerisi mühim değil. Benim de. Benim de umurumda değil. Sen ne istersen olursun. Hayır. Sen nasıl istersen öyle olsun. Yeter ki üzülme. Tamam mı? Cemşir bu. Geçmiş olsun Cemşir Efendi. Sağ ol. Cemşir geçmiş olsun. Şuna bak ya. Bu iyice cılızlaşmış. Bunun gözü toprağa bakıyor. Bu yakında ölür. Cemşir, dur bekle, geliyorum. Dur. Yenge, ben yardım ederim yenge. Demek taburcu oldunuz ha? Cemşir. Ha. Ya çok iyi görünüyorsun ya, maşallah ya, maşallah. Hadi gel gel. Oh, iyisin. Yavaş. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.